Shubor nakaslem jong unongsan Hima. MLA ka West Shillong constituency uba polling do haka nyo dari urisaw arhaja arpusan ulalet banjurip ya ka Surok nado na stan jeep yodo ter shado shagari khana kani ga jinet jurip uba pol ka dei halor ban pet ya ka jing e baki pat ba ki kendo khamtam e akhbede bar ka Surok kinala bar ki pipe bar Laitkai hagani ga singi nalor uba polling do ledan langru ka sinjok ki shipho dor bar shnong jong ka Shillong West constituency Menteri ka Hima Meliam, ki officer ka Shillong Municipal Board, ki officer ka Tanat PHE, ki officer ka NHIDCL bat ka Tanat PWD. La sakhi baga Surok hasilinter ka tega jaka na stan jeep ter shado shagari khana, ka ka Laitkai ha Surok klamnadan kanu ka jing Pynbha, la kalong nado ki pipe balajot rathai bat ki we de. Tang ki pipe balajot ni ka jing Laitkai ka Henry lui iru baga Surok ru kalong ka bas new tasam hadu kata-kata, kabadan jingma yiki ba bayat lingba ketika Surok. Habakren shikilat patai kubor uba apol ulaong baga jurip. Kalong halor ki jing ki ba bat khamtam nak benta ke Umbam umdi ke bakut. Ngilam menjur baya ki ki balarim baro an sepenthamai no banshna da kiwei kenang baka Umbam kanum Laitkai ulaong. Uba apol ulaong du bagini ki kam ban Pynbha an penlut. Da ka arpusan Klur tingka kebalamang ban Pynbha ya ka yodo. Ngi kermen bagani kam kan sedang no syat ban pentrei Pynbha ki pipe hadian balayo ya ki jingdon kam baro nak Tanat PHE. Hey, keras baik nang ni. Nama tik bawan mayo. Kini pak lagi maksimal kedok ke municipal total kan. Kita pak lagi kita lagi. Timur lah driver ko mo tayo. Apa dah saya mana terbuat dengan bat maglipan. Nama kata istri bayar. Betul bahasa Malaysia. Kau dah ni ya? Kau Pak Menteri Senang Lika Design Municipal pada festival tadi. Nak sini. Lepas nak kena ke border Islam kan? Ini selain dari Jakarta, ini. Terus tadi kan? Terus tadi. Tadi ke Surok kan tadi jauh. Sentral. Ini kita kaji itu. Kalau dia buka kaji itu ada kok. Kalau nak ada. Satu kali. Kami dulu kalau minta kok kan. Tadi enggak boleh kan mahal. So ini buat ke mentalong ada Inggris lah Pak Menteri Kamlule sudah kedam saya ini kan. Yang seperti ini kayak oh. Pendap lang hantar. Orang aja lah ini kan. Syukur bre. Plus ke section ada Setuju lain. Mau setuju alignment. Nang ni.
Apakah pintu Ya, ini bakal buat. Zaman lain IGCL, jadi kita prepare dengan rak kita drawing everything and PT just put drop include ini. Sesuatu nomor ada include sahaja. Ada KI tentang research ni kalau soal kemudian fokus. Semua ini dalam company apa dok channel. Nanti kemenlah apa baik kita ke media. Can you come with a presentation on your booth map drawings and estimates? the condition of the water? We already prepared the estimate of this. We already prepared it. Estimate is finalized for the city portion for maintenance and repair and the perimeter of this road. And we have given to RO of it. And after they get the RO SK approval, and then we will put the tender within the 5-6 days. 5-6 days. We will upload the tender, and after that, tender due date will be around 21 days. Within this working season? This working season. Within 1 month, contractor will be mobilized on site. Jingwan jingo bat Jurip jong nga local MLA jaga 18 Shillong West constituency ke day ke ba nilai Pynbha dekat buat ke senjuk jogi Shpo Darbar Shnong ki represent ye borok ki Darbar Shnong jong ke West Shillong constituency di hakani jing wan jingo menterasngi semran lang dari officials naki department kumka PHE, P2D, NHDICL, SMB, Muda, di kekam kumbakalong menta ke kedai wangi address sikit-sikit tam ke PD bat Umbam Undi bat kejengkut jeng semur jeng Umbam Undi di hakane ke benta kumba pilih layok ben semua bentan kan ini department, lain department berok kini Shonglang, kata PHE, P2D, SMB, but NHDICL, ban approve, ban menjur ya ke alignment bertabai. Nomor kini ke barim kalau rim balat, but kini pipe kila tap, but kam ailat cuy kerja duit cukup. Di nalor kata komisi benta jong ke implementation ya kene ke rejuvenation of Yodo project kapa lawan benahi hang ni hai Yodo da menteri rangba kerja dan rekat jong ni di ketu ke Arsan Klur kan take care kene kerja ke BD but Yodo but hari itu sedang pada portion gua hab juga Shillong Central Division Pynbha but nak tu cross secara national highway kepa la represent antara kita NHDICL di kini ki jintrai ke gawe lupa ke lalong ongoing la dapat ke sanction ke jong ke Yodo kini ke lalong ongoing di kemasap mentara dari tangga ni ke realignment of water and pipelines. Kini department dilakukan for bagi pendep ban yaki drawings and estimates. Pada hari ketua pada kita report yang sangat
local level ni nang bagi laban ketika ba ikan dekap ni laban stang ngo masenyo yaki drawings and estimates na ini kiri south kiri department Yui barang bak meni ong ba kene kam de kasem kong bala Jurip kila de ban Jurip ru tang re ka kam ka sak tang ke kata wa pelong sak tang i kajing Jurip ko bakadu kadai hakas nem arhajar arpuar di hakatu ko por kam simnong ngam lisho di menta ba ba ala ai biang ni ga jing skam long emily tingi revive biang ida ni project kasulong ga proposal bro kai kayo break san snem lenter mencoba di menta bring la revive ya ka but ngila ong ru bangin dap apo jong pada ayam Christmas antara snem oh ya to halo jong ka Surok kani kan day sebentar dalam jong ka national highway di nakaliang jong officer in charge jong national highway dan dekat ni buat ula brief ia lah dapat create estimate buat kasar mentah saban kot tender di haswa bikin kot tender kalau orang you ba unwan ban share yaki drawings but estimates ke office trikam jonga nang bangin la ban ai ka go ahead lani baladon gunung ke jipen kelaru ngin ai jemut hakata ko di kini kalau ada lupa ke dan ke advanced stage tamen yo ban kot tender no do Surok bagi ni kini keberi nakaliang jong ka Paltan Bazar ketu dan ke stretch ke di bele nakaliang jong ka di Central Division kini gila dan lupa ke sanction di dan bele ke stretch ke la Polisi Highway kini kata ke estimate ke NHKICL kalau ready saat sedang bengin dengan cross check kita get drawing but any additional inputs ke halo jong kata ke plan ke rugi buat nang tu kilala ban tender apa nak jujur dan juga dan bukan profesional BI kata kan hadirin waktu mi ke jengujur na gani ke office jong ke isiko darwar snong di nglaret pek dalade idon kini ki stall ki bah ke sha ke muda kala dep ban jet ya kontraktor andai kadon go complaint no way Mr. Goenka di yakni ngil ong ba muda dan shong hi chairman jong muda dekat bagi officer jung nomor ba kinum la ban shuki yingja untuk ini bukan nomor bentak la ke jam jong hi anti social activities kai di awai kata kebaar saka awai bere kasai ke wadan untuk harum kaniru wadu shu la shushna ini shared di bahasa barit ini ruk bilang unused dia kini ruk ngerak lah kerja itu kebangan salah ya dan dekat dulu chairman cuma